lungsim khempeuh siangthosak in ah Pasian thu tuni in ah i sinkhawm dih a, a gingkhia in ah ki-apna ken hong nei ning. Topa, tuni na biakbuk siangtho sungah na tate hunpha nong piak man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nangma thu sinin, nangma thu ah kip semsem, kho semsem dingin ah ka kimakaihna uh hi a, nangma thu a pulak ding ka nuntakna cing lo takte thupha hong pia inla, ka thugen a za a ngai mimal khat ciat a dingin phattuamna a piangsak, a manpha na thute a pulak a kam ka mukte hong hisak in ci-in Jesu Khazih nangma khut sungah a thakin kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. Tuni in ah bang thu sinkhawm ding hiam cih leh, leh a kici sinkhawm ding, leh. LE bek a, a gelh zom, LEH a, a gelh zom in ah Mangten and, ahih kei leh even a cih pen tua sinkhawm ding hi hang. In Lai Siangtho sungah leh a kici bel tam cih takin tam in ah, a vekin sin man het kei in a hiang. Hih leh a kici tawh kisai in ah bang thu sin ding hiam cih leh, Pasian le Tuuno, Pasian le Pa, Pasian le Jesu, Kha Siangtho, tua teng khat sangah a tamzaw a cihnopna hi loin, leh cih tawh Pasian hihna kigen khop tak ciang khat bek a cihnopna i cih pen tua i sinnop bulpi pen hi ding hi. Vantungah Pasian le Tuuno tokhom cihte, tua Lai Siangtho mun le a diakin ah Thomas in Jesu pen ka Topa le ka Pasian a cih tua bul sim, bul sin in ah, thu tawmvei sinkhawm ding hi hang. In, deihzah in ah ka slide zong lem thei lo ahih manin a lem thei thei in vaihawm ni in. Tuni in ah Manglai le Greek limsim, limzat kha sim ding hi manin ah, ka thu a gen a, a za ngai mi khempeuh pen Greek thei zong i kim kei dih, Greek sin zong i kim kei dih ahi zongin ah, thubul kanna dingin ah Greek kammal i zat loh phamawh ahih manin ah, Greek laimal honkhat i zat khak leh tuni kitheisiam ni. I thusinna Greek laimal tampi tak i sin khak ni hi ding i cih zong tua kigen nuam a hang. Ahih leh Lai Siangtho thukhun thak pen original Greek tawh kigelh ahih manin ah, laimal, laikam, lai kigolh zia i bulkan taktak ciang Greek laimal lo in ah siang thei lo hi. Tua sung pan tuni in i sin ding bang hiam cih leh kai, KAI, tua pen Greek laimal in KAI hi lel maw, ei pau in, ei lai sim baih mahmah maw. KAI hi in ah, conjunction ci in ah, lai kigelh tak ciangin thu le la khat kigelh tak ciangin ah a kizomsak laimal hi a, conjunction ci in part of speech. Manglai grammar i sin a leh Manglai grammar khempeuh pen bel nampi giat in kikhen hi, part of speech kici in. Guitar pen bel key tampi tak om hangin ah key sagih bek hi. Solfa zong tua bangmah hi. Piano amah i major key pen bangzah taka nawh a, i damtum a, classical, letsuk hong i piak hangin ah key sagih teng, minor sagih teng tak kilumlet suk kilumlet to hi. Tua manin ah Manglai ah zong grammar hoih tak khat English te na nei in ah part of speech, part of speech kici in ah giat om hi. Tua sung pan conjunction, laimal a kizomsak, thu le la a kizomsak, tua pen kai i sin ni ding hi. Hih kai pen a diakdiak thukhun lui i gen man kei, thukhun thak bek hi in ah, thukhun thak sungah Manglai in ah King James ahi zongin version khempeuh ah nam thum nam li bangin ah kilet in ah, but, and, even, then cih khawng tawh, a kiletna om kiukiu hi. Ei Lai Siangtho leuleu ah zong hih khai pen a patna, sentence a patna ah a kigelh a le a kilet a le tua ciangin cih tawh kiletna mun tampi tak om in ah, a laizang min khat le khat, van khat le khat, na khat le khat ahih leh le, LEH, ahih kei leh LE bek tawh zong a kigelhna mun tampi tak om in, tua ciang zong amah zong ahi ve. Tua le amah, amah zong cih dan in ah zong tawh zong kilet hi. Hihte a diakdiak Lai Siangtho mun thum zaw deuh in ah i sinkhawm dih a, Mangmuhna lian 22 a neu 3, 4. Tua tak ciangin ah Johan, Gospel John a lian 20 a neu 28, Kolose Lai Siangtho a lian 2 a neu 2, tua teng bulphuh in ah tuni in ah sinkhop sawm ding hi hang. Tua hi leh Mangmuhna a lian 22 a neu 3-na i vekin ah simkhawm ni in ah, ei Lai Siangtho tawh, tua tak ciang King James tawh, hiah i Greek tawh zong hong gelh khawm ing in ah, i muh leh simkhawm ni. Tua khuapi, khat, nih, thum. Tua khuapi sungah Pasian le Tuuno tokhom om ding a, a nasemte in ama na a sem ding uh hi. Hih mun san ah i theih nop bulpi pen ah yellow tawh kigelh ahi Pasian le Tuuno ci ahih manin ah, hih conjunction in ah mimal bangzah pha hiam, Pasian le Tuuno a tuamtuak hi ding hiam cih pen i theih nop bulpi, i sin nop bulpi tuni in ah. Hih in Manglai ah pen sentence khat, simple sentence khat i gelh tak ciangin ah subject om in ah, verb om in ah, object om hi. Den ciang tua bel gen sawm ni. Manglai ah i vekin simkhawm leuleu ni le, khangnote bulphuh pian nuam hi ciang tuni maw. One, two, three. The throne of God and of the Lamb shall be in it, and his servants shall serve him. Hih mun san ah grammar a theite dingin ah a subject tawh, a verb tawh, a object tawh thupi mahmah hi. Gentehna in ah noun, pronoun, verb, adverb cihte ah hoih takin ah a mai object i et tak ciangin ah the throne of God and of the Lamb pen a subject hi. Shall be a cih tak ciangin ah a verb hi in ah, in it, it cih pen bel tua khuapi sungah, a taktak a ei Lai Siangtho sung khuapi cih om lo ahi, a Manglai khuapi cih om lo ahi ve. A iang a, a neu, a lian 22 a neu 1 pan i sim tak ciangin ah it a cih in ah bang kawk hiam cih leh tua khuapi van Jerusalem khuathak a kawkna thu om ahih manin ah, lai pen kam i let tak ciangin ah a hih lianlian a kilet khin thei lo maw. In, Mangpau khawng bang hih pan let ciang a, hih khawng a khangthak a khangten pawlkhatten a hih lianlian a let ding hong sa in, Manglai pen a subject pen khat veve a nunung lam a pai in ah ei lai a, a object pan a i pat hun tampi tak om. Hih mun san ah it a cih in ah tua object in bang kawk hiam cih leh khuapi thak kawk hi. Ahih leh amah cih in kua kawk hiam cih leh, amah cih pen amaute cihna hi lo ahih manin ah, tua khuapi sungah Pasian le Tuuno a kici pen khat bek hi cih pen bangin hong kawk hiam cih leh amah a kici in hong kawk hi. Tuni a i Bible study pen grammar pai ding i cih mah bangin ah, tawmkhat tua dan lamah tam pai sawm hi hang. Tua ahih manin ah Manglai Siangtho sungah the throne of God and, hih ta and pen bel kai cih tawh a nuai kilet hi. Hong sim pongpong ni ngei maw, a Greek in ah ho thronos ton Theou kai ton ouranos en auto estai, kai hoi douloi autois latreusousin auto ci-in. Hih mun san a nuai ah auto, auto, a nuai ah a vom pian tawh khaih pen him, to him ci-in ah a khiatna hong pai hi. Tua leh hih the throne of God and of the Lamb, tua Pasian le Tuuno i tokhom a cih pen, Pasian le tokhom a nuai a gen tak ciangin ah of him and to him ci-in kilet ahih manin ah, the throne of God, Pasian tokhom, ahih kei leh Pasian le Tuuno i tokhom pen, tua Pasian le tokhom pen him, to him kici ahih manin ah, hih of God le of the Lamb pen amaute hi loin of him, to him. Him a khiatna pen amah cihna hi a, khat bek genna hi cih pen i Lai Siangtho tungtawn a gen hi hang. Topa minthanna tong ta hen. Pasian le Tuuno a tuamtuak hi loin le a kizat hangin ah mi nih mipum nih genna hi loin ah khat genna hi cih tua pen a hilhcian pah hi ding hi hang. Page thumna taisuak ni in ah, a Lai Siangtho sim kik leuleu ni le, Johan a lian 20, a neu 28, i vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ciangin Thomas in ama kiangah, "Ka Topa le ka Pasian aw," ci-in a dawng hi, ci ahi ve. Bang hangah hih bangah dawng thei hiam cih leh, Jesu pen nungzuite kiangah sihna pan a thawhkik khit tak ciangin kilak kawikawi hi napi-in Thomas na om lo zelzel hi. Nungzuite in ah Thomas kiangah, "Topa sihna pan tho hi, ka mu uh hi." A gen mah bangin ah, a ni thum ni, a sih ni pan a ni thum ni-in thokik hi a cih tak ciangin ah, Thomas pen mi hi tiltel, mi hi mi citak mahmah, mi gen a um ziauziau lo, a hoi ziauziau lo ahih man bangci hiam cih leh, ka khut mahmah tawh a pangpite, a khepawnte ka lawn khak kei buang leh ka Topa hi ka ci thei kei ding hi, ci ahih manin ah, khatvei amau nungzuite hong omkhop laitakin kong kikalhbilh hi phial mah ta se leh, Jesu a vangliatna pumpi tawh om ta ahih manin ah thanghat hong tum in ah, "Nopna ngah ta un, peace unto you. No tungah kilemna om ta in, nopna om, daihna om ta in," ci-in ah, tua ciangin Thomas zong om ahih manin, "Thomas aw, muanglah nawn kei in. Hih lai-ah ka om hi, hong pai inla na khutte ka pangpi hong lawng in. Ka khut pawnte en in, ka khe pawnte en in," a cih tak ciangin, Thomas in a up tak ciangin ah, "Aw, hih pen Jesu takpi mah hi, kum thum le lang sung a nung ka zuih hih pa mah hi," cih a tel tak ciang a kammal zat dan a dang tawh kilamdang lian mawk ahi ve. Bang kammal zang hiam cih leh, a dangte in Topa, Rabbi khawng ci phial mah ta se leh, Thomas in hih mun san ah, "Ka Topa le ka Pasian na hi," ci-in ah hong pulak hi a, Topa minthanna tang ta hen. Adonai and Elohim ci lian mawk ahi ve. Thupi sa ing. Hih mun san ah Jesu bangzah pha, Jesu khat bek, Thomas mah Jesu khat bek ding hi. Khat bek ding in ah, Thomas in ah, "Ka Topa le ka Pasian," cih i sin nop bang le ahi ve khai. Hih mun san ah KAI. Kappa, Alpha, tua ciang I. Kigelh in ah, hih le a kici in ah, mipum nih hi tuan loin, tua Jesu tungah Topa le Pasian hihna a omna Thomas in a pulak hi a, laigilte in kai conjunction a zat hangin ah, mipum, Jesu pen mipum nih cihna hi lo hi. Jesu tungah Topa le Pasian hihna a kim a omna Thomas in hong pulak hi a, i Lai Siangtho kigelh dan pen man mahmah hi ci a pulak hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Bang hangin hih thulu kai ken hong teel ka hiam cih leh, i gamah Zomite sungah Lai Siangtho sangkah kitam mahmah ta in ah, BTh a kisin tak ciangin ah, sang gina, library gina ahih nak leh Greek kisin ta hi. Hebrew bel kisin nai lo. A sinsak om a leh zong a tuam hi in ah, a pongman kisin nai lo hi. A sin sang bel nih le khat om thei. Greek hong sin tak uh ciangin ah, tawm hong sin tak uh ciangin ah, tua pen advantage a khuan a zia la in ah, Greek in tua ci ahih manin ah, oneness upna man lo hi, tua upna man lo hi ci-in ah, tua Greek laimal khat nih a laklawh a theih uh tawh thu um mi tampi tak hong khem uh ahih manin ah, tuni-in ah apostolic tate, sawltak Nungzuipite upna man hi ci a cih eite in ah mi nih le khat i khem zawh dingte hi kei, Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Awle, sermon hi lo ka ciang tua ciang ci ni in ah. Hiah Thomas answered. Answer bang nih vei tak ci kha liang bang om a ta, dawng hoih mahmah hinte mah ta. Thomas answered and said unto him, King James kammal ka zat hi in ah, "My Lord and my God," ci hi. A Greek lai i sin ni ci mai ni in ah. Greek ah zong kai apekrite, Thomas kai eipen auto, ho Kyrios mau kai ho Theos mau ci in ah, hih mun san ah kai ci a tuam a ka hihna pen bel, hiah Thomas in ah hih bangin ah ama tungah gen hi, "Ka Topa le ka Pasian aw," ci-in. Hih mun san ah kai cih kammal le conjunction ahih hangin tua mimal in ah Jesu in ah more than one persons a genna hi lo in ah, ama tungah designation tampi tak, hihna titles, office tampi tak a neihna a genna hi cih gen phapha nuam hi hang. Ai leh grammar tawmkhat en hi lehang hih a nuai a, a neu pen a kimu zo tam aw. Simple sentence ci ka hi. Participle sentence cih khawng a tuamtuam mai lo. Simple sentence ah pen Manglai lai i gelh tak ciangin ah subject om in ah, tua ciang verb om in ah, object om ci phot ni. Hiah ei tentan purpose in gen ni ci leng. Hih mun san ah Thomas pen a subject hi. Answered cih pen a verb hi in ah, and tak ciang conjunction hi in ah, to him a object hi. Tua object pan ah double object om leuleu in ah, "My Lord and my God," a cih pen object hi a, tua to him, amah pen kua hiam cih leh Lord and God hi ci in ah amah object ah hong om hi. Greek bang analysis, ahih kei leh synthesis a kibawl tak ciangah hih dan a kisuai sitset ahi ve. Subject, object, article, adjective, participle, cih dan ah. Hih ngaihsut tak ciangin ah, tua a object ah to him, amah pen kua hiam? Thomas in ka Topa le ka Pasian aw a ci ahih manin ah, hih mun san ah le hihna in mi khat sangah a tamzaw a genna hi lo a, hihna tampi tak tua mihing khat tungah, him tungah hihna tampi tak om hi cih pen a grammar in hong gen hi cih pen i gen nop bulpui hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Page 4na taito samsam ni aw. Khai a deihna i gensa teng hi in cin, conjunction i cih mah bangin a part of speech giat sung pan a conjunction pen khat hi. Gentehna noun, pronoun, verb, adverb, preposition. Hong huh vawh bang teng ahi a, articles. Tua tak ciangin ah conjunction khat ka gen khak lo min ah. Hih conjunction le, a diakdiak conjunction le preposition study i bawl tak ciangin ah min khem baih hong sa mahmah hi ve. Jesu min tawh kituiphum un cih Sawltak a lian 2:38na eis kizang hi. Greek ah. Tua eis pen, hih pen Jesu min tawh tui sungah kiphumna ding a genna hi kei in ah, Jesu sungah into, eis pen into a cihna hi ci-in ah, Greek tawmtawm a sin kha a, sawltakte upna a gensia nuamte in ah tua eis preposition pen a man dih tawh la kibang in ah, a yang tua mun san ah, gentehna kong gen hi in ah, eis pen into hi mah hi. Ahi zongin tua eis pen, Greek a sinte in gen phot ning in ah, accusative tawh ahi zongin, dative tawh ahi zongin ah, tua a kizop tak ciang tua pen case kici in ah, a kizop tak ciang ah tua eis a khiatna kilamdang ahi ve. Eis pen in tawh zong kilet thei, to tawh zong kilet thei, into tawh zong kilet thei, toward tawh zong kilet thei. Tua ahih manin ah Hih further study a bawl peuhpeuh in ah, Greek in tua ci a, men tua ci a cih leh, nang na let dan bang dan hiam? Nang na dative case pen bang dan let, accusative pen bang dan let cih tawh i kantoh ding in ah, a diakdiak in ah, master ciang a sin, Lai Siangtho sangte in ah, a diakdiak in awareness omte in ah, further study ah, preposition Greek na sin ngeingei vua leh, midangte sangin a bel zaw in ah, a cik zaw in ah nong sin kei vua leh, na Greek sinna nang puksak ding a, ahih kei leh Greek a langkhawng a laklawh a sinte in ah khem baih hong sa mahmah ding cih tuni in ah Bible study ah gen nuam ing. Hih ka gen tak ciang a vek khempeuh ka thei kei ding a, preposition pen Greek ah 54 kim om hi. Greek ka sin a, Greek zong ka hilh hi. Tua pen Greek ka cih tak ciang in ah New Testament Greek ka genna hi. Tua ahih manin ah doctrine ah kei major pen bel systematic theology ahih manin, hih sawltakte upna man maw man lo maw ci-in ah nakpi takin ah ka lih la tuni ciang dong laibu ka lei behbeh lai hi. Ahi zongin hangsan takin ka gen ngam khat om a, tua pen Greek lai tawh ahi zongin ah, Hebrew tawh ahi zongin, kei sin ciangciang hong gen phot ning in ah, German tawh ahi zongin ah, French tawh ahi zongin ah, hoih taka ei research bawlna ciangciang ah, hih Jesu in Pasian hi a, Jesu pen ama divinity, ama Pasian hihna ah, hihna tampi tak, office tampi tak nei hi cih pen kammal upate in ah kician takin hong hilh zaw ahih manin ah, i upna man mahmah cin hangsan tak khat vei ka gen kik hi. Topa minthanna tang ta hen. Conjunction a khiatna i pau in ah gawm, kipeh, kizomsak cihna hi. Khat sangin tamzaw genna ah zong kizang in ah, khat sanga tamzaw genna hi khin tuan lo hi. Pasian hihna nam limlim ah, hih kai a kigelhna mun khempeuh ah singular number, Pasian khat sangin tamzaw cih peuhmah hih conjunction kai in ah zang ngei lo hi. Pasian pen khat sanga tamzaw ka cih tak ciang a nungta Pasian ka genna maw? Gentehna in ah, Jesu in ah Late sung quotation bawl ahi ve. Farisaite in ah, a bang hanga nang hih bang na lamdang bawl, Pasian bangin na kibawl, cih khawnga a gen tak ciangin ah Jesu in Lai Siangtho sim ngei lo na hi uh hiam? Note pasiante hong kici ding hi, cih Lai Siangtho mun sim ngei lo na hi uh hiam cih tuam mun man hi. Pasiante cih mun hih mun san, a matna mun san ah Pasian innkuanpihte, Pasian i mi le sate cih a genna mun Jesu a mat a deihna ahi ve. Gentehna in ah Sia Michael-te ken ci thei hi. Amah khat bek a hiang in ah Sia Michael-te kici thei. Kamngaihte, Kamngaihte ka lau ci ei lamah pawm amah tawm ve. Amah tua kammal kizang hiam cih leh khualzin khempeuh Pa Kamngaihte in tung. A inn mun la hoih. Tua tak ciang amah zong nidang in ah khua ding in ah mi nuamsa hi in ah, Kamngaihte ka hi uh hi a cih leh Kamngaih khat sanga tamzaw cihna hi lo in ah, Kamngaih innkuanpihte, Kamngaih innkuante ka hi uh cihna ahi ve khiatna pen. Kamngaih tampi tak pha cihna hi lo. Tua lam tam gen leng ka hun hawm thawh ding ka hih ciangin ah. Tua ahih manin ah hih Greek kai kammal conjunction in ah a nungta Pasian khat bek vai-ah a genna ahih nak leh khat sanga tamzaw plural persons om cih a genna khat vei in zong kizang kha ngei lo hi cih tua gen nuam ing. Next page, page number 5-na ah. Kai a kizat zia Lai Siangtho mun pawlkhat Kolosa a lian 2 a neu 2-na B-na en nuam hi ing. Hih Lai Siangtho mun pen Mizo Lai Siangtho ahi zongin, Kawl Lai Siangtho ahi zongin, Manglai, Manglai hi lo, ei mi, ei Tedim ahi zongin ah, sanggam Zote Lai Siangtho ahi zongin, Paihte, Simte Lai Siangtho a vekin ah ka et man ciang ka en a, Kolose Lai Siangtho a lian 2 a neu 2 man takah a khia khat zong om lo hi. Kawl Lai Siangtho sung zong, Judah tan sung zong dau mahmah hi. Tua hi leh a Manglai in ah i vekin simkhawm ding, na gua hi ta i muh. And unto the full, one, two, three, go. And unto the full assurance of understanding, to the knowledgement of the mystery of God and of the Father and of Christ. Hih mun sanah a lamdang mahmah conjunction, the mystery of God. Pasian thusim, Pasian a dingah a kiselsim. Of God khat, of the Father nih, of Christ thum om hi. Ei Lai Siangtho ah hong sim leu cin hih ka tawi Lai Siangtho hong sim ning inah sim man leng kilawm in. Hih ka tawi Lai Siangtho pen a diakdiak inah sanggam EBC, Zomi EBC scholars te i hong New King James le King James Version pana ka letkhiat uh ci inah. A iang hih kim het kei inah. Ei mi Lai Siangtho lette tawmkhat comment hong pe mai ning in. Pu Ginen Cin inah ZIV ahi laitak consultant sungah khatvei hong sam kha inah, ka na kihel kha a. Sia Khen Za Sian in zong ama Lai Siangtho a gelh laitak inah ama master copy mangsak inah kei hong khak ngei manah kei i hong khakna tungtawn pana a bawl phat kik hi in. King James pan ka let uh, Textus Receptus pan ka gelh uh, ka let uh, Sinaiticus pan a cih uh hang inah tua pan a let kuamah om in ka mu kei a. Ei i version omsa pan inah modify bawl uh in amau deih lai mun santeng nasia taka hih cih pen kei i muhsak dan hi in. Kuamah mah a bel tu ciang nong om taktak nai lo in. Mailamah scholar tampi tak hong khangkhen ka thungetna hi inah. Hih mun san bangci kigelh hiam cih leh tua ahih leh, tua ahih leh note le amaute lungsim thahat in itna sungah khat le khat na kihilh khawm ding uh a, theihna le lungmuanna bukim a kicingin nei-in Pasian thusim ahi Pa le Khazih thusim, Pasian thusim ahi Pa le Khazih thusim na thei ding uh hi ci-in. Tua mun sanah Pasian thusim ahi ci-inah conjunction ah Pasian tawh Pa tawh Kha tawh conjunction ah gawmkhawm lo hi hih Lai Siangtho sungah. Ahi a, King James Version le Greek text i et tak cianginah tua conjunction inah Pasian, tua khit cianginah Pa, tua khit ciang Khazih ci hi. Hih mun san Trinity lamah hong omdan inah hong gen bang hi leng, Tothum Pasian man ding hi ci-in a la bang hi leng, Pasian a tuam om inah, Pa a tuam om inah, Khazih a tuam om tawh kibang hi. Tua hi leh a Kha Siangtho tawh gawm lai leng li pha ding ahi ve. A tua teng kigawm khawm khat hi leh nga pha ding hi. A yang hih conjunction tua a gen nuam hi lo hi. Pasian teltheihna bukim, the full assurance of understanding, hih pen kei kong let tawm hi inah, teltheihna bukim le theihsiamna thusim ahi the acknowledgement of the mystery of God and of the Father and of, and of, and of inah a conjunction tawh kizom khawm ahih maninah, theihsiamna thusim ahi Pasian le Pa le Khazih tung pan na ngah ta uh hen. Hih mun sanah a om, a object uh hen cih pen koi ah om hiam cih leh, Kolosse Lai Siangtho a lian 2 a neu 1na sungah om hi. Hih a gen omna bulpi pen note le Laodicea khua mite ci-in, Kolosse khua pawlpi mite le Laodicea khua pawlpi mite inah hih theihtelna thusim, theihsiamna thusimte pen a nei ding a gen kuate, Laodicea pawlpi mite le Kolosa pawlpi mite a gen nopna ahih manin, a yang hih en, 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 en a cih inah, hih teng khempeuh pen a title hi a, the proper name khat zong om lo inah, hih Pasian thusim, tua pen kua, Pa i geelna thusim hi a, Khazih banga na hong sepna, a gelna hi a, a min taktak bang? Jesu, the proper name. Jesu a genna hi cih pen hih mun sanah khaite in ah mimal thum, ahih kei leh mimal li, mimal nga a phasak nuam hi zaw lo in ah, tua conjunction teng khempeuh mah, kizopna a gawmkhawm teng khempeuh mah in ah person khat bek a gen nuam, tua pen Jesu a gen nuamna hi zaw hi cin tu ka gen nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen. A banah pai kik lai phot ni. Khai a kizat zia. Khai a khiatna pen hong tung hak hiam ah leh ei pau in leh zong tua ciangin cih hi. Mangpau in ah and, ahih kei leh even, therefore cih khawng tawh a kiletna om in ah, a hang tuni in ah and leh even tawh a hilhcian hi hang. Ei pau ah tua khai ahih kei leh and a patna sentence patna hong kilet tak ciang tua ciangin cih tawh kilet hi. A laizang ah i tak ciang ah let leh ahih kei leh zong cih tawh kilet hi. Topa le Pasian in Jesu ahi hi cihna in ah Johan a lian 22 a neu 28na Thomas in hih khai conjunction pen hong genkhia hi. A nihna, Pasian le Tuuno in maitang khat bek nei hi. Tua in Jesu maitang hi ci-in ah Mangmuhna Lai Siangtho lian 22 a neu 3 pan 4na sungah om hi. His face ci hi. Pasian le Tuuno tokhom khat bek hi a, tokhom khat bek tungah a tu Jesu hi ci-in ah Mangmuhna lian 7 a neu 10, a neu 11, Mangmuhna lian 23 a neu 3, 4, Mangmuhna a lian 4, Mangmuhna a lian 5na sungah kiciantakin kimu in ah, ute naute aw, ka thugen a za ngai mi khempeuhte aw, Jesu khat bek tungah, one person, ama khat bek tungah hihna tampi tak nei a, Pasian zong kici-in, Tuuno zong kici-in, Khazih zong kici-in, tua tak ciang Tuucingpa zong kici-in, bangzah titles tampi tak a neih hangin amah one person hi a, a kimu thei lo tangtawng Pasian tua kha pen kithat thei lo, sisan nei lo ahih manin ah, mihing nang le kei mimawhte tatkhiatna ding sisan nei-ah hong pai kisam ahih manin, tua sisan nei-ah hong pai tak ciangin Pasian tapa, mihing tapa, David suan, Adam suan, numei suan kici a, tua a kimu ngei lo, a kimu thei lo, tua kha pumpi in ah taksa sisan hong silhna pen Bethlehem, Mary gil sung pan hi pan a, tua masiah kha pumpi tawh om a, tua kha pumpi tawh om pen nang le kei muh theih dingin ah pumpi hong kilang hi ci-in ah Johan a lian 1 neu 14, Timote masa a lian 3 neu 16na a gen mah bangin ah, vantung i tun tak ciang tua amah i muh theih, invisible God, a kimu thei lo pen muh theih dingin ah vantung i tun tak ciang tua tokhom tungah amah tu ding a, tua a kimu thei lo pen muh theih ding hong pai Jesu Khazih mel le sa pen cikmah hun kilaih nawn loin, kikhel nawn loin ah, Hebru a lian 13 a neu 8na, Jesu Khazih zani, tuni le a tawntungin ah kibang tawntung hi. Nang le kei i biak a sawt lo hong pai ding Jesu Khazih minthanna khempeuh tang ta hen. Praise and worship te khut bengna tawh mawk ziahziah ding hi hang.